Napa bhidhâna orèng lambâ' bân orèng mangkèn? Rèng lambâ' nèka mè' keramat, mè' dhâddhi bhuju'. Mon la mangkèn mè' dhâddhi jhârângkong, karo. Napa bhidhâna? Lambâ' nèka èlmo sakonè' kèng hormat ka kèyaè luar biasa. Lambâ' nèka mon acabis ka kèyaè, sandal nèka sabâ' è lowar. Mangkèn acabis ka kèyaè, palèman. Sandalla kèyaè kènè' ngangghuy mangkèn. Ètemmoè bengkona, èngghi napa èngghi? Èngghi. Dhâddhi bhidhâ. Lambâ' nèka mon adhâbu ka kèyaè ka'dinto ta' bângal kajâ, ta' bângal sowara santa'. Mangkana mon bâdâ kèyaè è bun bârâ' lambâ' nèka atanya. Santrè dhi bun tèmor nèka bânnè nyambit dhi jhâuna, berka' ka bun bârâ', dâpa' kaddhing pas nyambit. Mon mangkèn enten nyambit dhi jhâuna. Kellas tong bâdâ ghuruna kana'? Bâdâ, Kèyaè. Apa? Bâdâ. Apa kana'? Wu tengngel, Kèyaè. Bâdâ, Kèyaè, ko'. Kèyaè nengngel-tengngel. Dhâddhi lambâ' nèka bâdâ tata cara, tako' sowara tègghiyân bân kèyaè, mon kèyaè mator jhâu, nèka bânnè ajâwâb, berka' dâpa' kaddhing bhâru èjâwâb. Napa sè èraksa? Tako' abâ' asowara lebbi tèngghi dâri sowarana kèyaè. Lambâ' kèyaè lèbât, manjheng kabbhi, Bu. Manjheng, Ka'. Mon mangkèn jhâ' ala-pola kèyaè pas lèbât è du-paddhu, kennèng tabra' dhi tèmor èngghi. Lambâ' nèka akhlak sè èpakadâ', mangkana èlmona sakonè' kèng manfaat. Mangkana jhâ' heran, keramat, bahkan lambâ' nèka rata-rata dhâddhi bhuju'. Mon mangkèn adâ' dhâddhi bhuju' nèka. Lambâ' nèka dhâddhi bhuju' nèka lo' kodhu alim, sè pentèng atèna loros dhâddhi bhuju'. Kan bânnya' lambâ'.